Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. brillait doucement бріє le ciel бле. J'ai préparé mon petit sac à dos. Il y avait de l'eau, des fruits et un sandwich. J'ai mis mes chaussures de randonnée robustes. Puis, j'ai quitté le petit chalet. L'air frais du matin était vivifiant. J'ai suivi un sentier étroit. Les oiseaux chantaient joyeusement autour de moi. La vue était déjà magnifique. Après une heure de marche, j'ai atteint un plateau. Les fleurs sauvages coloraient la prairie. J'ai décidé de faire une petite pause. J'ai sorti ma carte pour vérifier mon chemin. Un écureuil curieux est apparu près d'un arbre. Il m'a regardé avec ses grands yeux noirs. J'ai continué ma randonnée vers un sommet. Le chemin devenait un peu plus raide. Mais la vue promettait d'être incroyable. Finalement, j'ai vu le sommet devant moi. Le vent soufflait un peu plus fort là-haut. J'ai trouvé un endroit plat pour m'asseoir. J'ai posé mon sac et j'ai admiré le panorama. Les vallées s'étendaient à perte de vue. C'était un sentiment de liberté totale. J'ai commencé à manger mon sandwich. Soudain, une bourrasque de vent a soufflé. Mon chapeau de paille s'est envolé. Il a roulé rapidement sur l'herbe. J'ai couru pour le rattraper. Mais il a glissé le long d'une petite pente. J'ai pensé que je l'avais perdu. Puis, j'ai vu quelque chose bouger. C'était une petite marmotte curieuse. Elle a attrapé mon chapeau avec ses pattes. Elle l'a ramené doucement vers moi. J'étais très surprise et amusée. J'ai remercié la marmotte avec un sourire. Elle a émis un petit sifflement. Puis, elle a disparu dans les rochers. J'ai mis mon chapeau et j'ai terminé mon déjeuner. Ce moment a rendu ma journée parfaite. J'ai compris la magie de la nature. Les montagnes offrent toujours des surprises. Je reviendrai sûrement très bientôt.

Там була вода, фрукти та бутерброд. Mis mes de я свої міцні похідні черевики. Puis, quitté le petit chalet. Потім я залишив маленький будиночок. Frais du matin était vivifiant. Свіже ранкове повітря було бадьорим. Я йшов вузькою стежкою. Les oiseaux chantaient joyeusement autour de moi. Птахи весело співали навколо мене. La vue était déjà magnifique. Вид був уже чудовий. Après une heure de marche, j'ai atteint un plateau. Через годину ходьби я досяг плато. Les fleurs sauvages coloraient la prairie.

Але видобіцяв бути неймовірним. Фінальмон соме вісоме муа. Нарешті я побачив вершину перед собою. Ле Лев суфле пе плюс аплісфор лау. Вітер дув трохи сильніше там угорі. Un plat pour я знайшов рівне місце, щоб сісти. Posé mon sac et admiré le panorama. Я поставив свій рюкзак і милувався панорамою. Les vallées à perte de vue. Долини простягалися, наскільки вистачало погляду. Це de liberté totale. Це було відчуття повної свободи. Я почав їсти свій бутерброд. Судан, une bourrasque de vent a soufflé. Раптом подовпорив вітру. Mon chapeau de paille s'est envolé. Мій солом'яний капелюх полетів. Il a roulé rapidement sur l'herbe. Він швидко покотився по траві. Couru pour le rattraper. Я побіг, щоб його наздогнати. Mais il a glissé le long petite pente. Але він ковзнув по невеликому схилу. Pensé que je perdu. Я подумав, що я його втратив. Puis, j'ai vu quelque chose bouger. Потім я побачив, як щось рухається. Une petite curieuse. Це був маленький допитливий бабак. Ella attrapa mon chapeau avec ses pattes. Вона обережно принесла його до мене. Très et Я був дуже здивований і розвеселений. La avec un sourire. Я подякував бабаку з посмішкою.

J'ai compris la magie de la nature. Les montagnes offrent toujours des surprises. Je reviendrai sûrement. Tr... Mon jour parfait à la montagne a commencé tôt. Le soleil brillait doucement dans le ciel bleu. J'ai préparé mon petit sac à dos. Il y avait de l'eau, des fruits et un sandwich. J'ai mis mes chaussures de randonnée robustes. Puis, j'ai quitté le petit chalet. L'air frais du matin était vivifiant. J'ai suivi un sentier étroit. Les oiseaux chantaient joyeusement autour de moi. La vue était déjà magnifique. Après une heure de marche, j'ai atteint un plateau. Les fleurs sauvages coloraient la prairie. J'ai décidé de faire une petite pause. J'ai sorti ma carte pour vérifier mon chemin. Un écureuil curieux est apparu près d'un arbre. Il m'a regardé avec ses grands yeux noirs. J'ai continué ma randonnée vers un sommet. Le chemin devenait un peu plus raide. Mais la vue promettait d'être incroyable. Finalement, j'ai vu le sommet devant moi. Le vent soufflait un peu plus fort là-haut. J'ai trouvé un endroit plat pour m'asseoir. J'ai posé mon sac et j'ai admiré le panorama. Les vallées s'étendaient à perte de vue. C'était un sentiment de liberté totale. J'ai commencé à manger mon sandwich. Soudain, une bourrasque de vent a soufflé. Mon chapeau de paille s'est envolé. Il a roulé rapidement sur l'herbe. J'ai couru pour le rattraper. Mais il a glissé le long d'une petite pente. J'ai pensé que je l'avais perdu. Puis, j'ai vu quelque chose bouger. C'était une petite marmotte curieuse. Elle a attrapé mon chapeau avec ses pattes. Elle l'a ramené doucement vers moi. J'étais très surprise et amusée. J'ai remercié la marmotte avec un sourire. Elle a émis un petit sifflement. Puis, elle a disparu dans les rochers. J'ai mis mon chapeau et j'ai terminé mon déjeuner. Ce moment a rendu ma journée parfaite. J'ai compris la magie de la nature. Les montagnes offrent toujours des surprises. Je reviendrai sûrement très bientôt. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.